بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, бусалба йижарий. Вайга сийлахь волчу Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинаш, адамаш кхоьллина дац ас, суна Ӏибадат дар дуьхьа бен. И Ӏибадат дар дуьхьа бохург, со вовза, суна куралла ца яа, Ӏибадат ца дан, суна хьастадала, муьтӀахь хила, ас бохург да кхоьллина ду шу боху Дала вайга. Вайга, жинашка, и жинаш вай санна, и бусалба дин лело дезаш ду. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьргий, адамашка ваийтина ву. Кхиболу пайхамарш шайн къоме бен, цхьана шахьар я юьрта бен бохкуьйтуш ца хилла, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриг дуьнене а, дерриг халкъе а, массо а Делан лешка ваийтина ву, цундела цул тӀаьхьа кхин пайхамар а вогӀур вац, кхин жайна а дуссур дац. Иза тӀаьхьарниг Делан дин ду шен лайшна даийтина. Адамна оьшуш долу массо а хӀума шена чохь долуш. Дала цу чохь цхьа а хӀума вайна дихкина дац, и вон хилчий бен, цхьа а хӀума вайга диканиг де аьлла дац, цуьнгахь вайна дика болх, Дела реза хилар, Далла муьтӀахь хилчий бен, Далла муьтӀахь хилар хилча бен. Дала вай ша дуьнен чу дахкийтар бахьана дийцина вайна. Ша вовза а, шена Ӏибадат дан, шена муьтӀахь хила а, шена дуьхьал ца довла а, куралла ца яа, Ӏибадат ца дан дахкийтина ду вай. Дала и билгал дина, цо и ца динехьара, вайна ваьш хӀунда даьхкина ца хууш хила тарлора, тӀаккха цо бусалба дин ца даийтинехьара, тилла лелаш хила тарлора, тӀаккха хӀун дан деза ца хууш, лолла, Ӏибадат хьанна дан деза ца хууш, дуьсур дара вай. Цундела Дала вай иштта ца лелийтархьама, вай зен ца дайа, вайна элча а ваийтина, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга сийлахь Къуръан доссийна, оцу Къуръан тӀехь пайхамарехула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а вай дан дезарг, вай дахкийтар бахьана, вайн Ӏибадат вай хьанна дан деза, массо а ма билгал дина. Сийлахь ву и Дела, хастам бу цунна. Цо вай нисдинчу а, вай тесна ца дитинчу а, вай Дела цхьаъ веш ду, Джалла Джалалуху, тӀаккха тахана дуьнен тӀехь бусалба нах бен, Дала бохург деш бац, Дела цхьаъ веш бац, бусалба нах бен. Дала дуьнен чу мел даийтина долу халкъ, царна бахкийтина болу пайхамарш, цаьрга АллахӀ цхьаъ ве олуш хилла цара. И вай тӀаьхьа хьахор ду: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ас жинаш, адамаш кхоьллина дац, суна Ӏибадат дар дуьхьа бен аьлчи, ша вовза а, шена муьтӀахь хила а, шена хьастадала а, уьш дерриге а Дела вовзар а, цунна муьтӀахь хилар а, цунна хьаставалар а, и дагавар а, уьш Ӏибадаташ лоруш ду. Иза Ӏибадат бохучуьнан дуккха а массо а хӀума чулоцуш маьӀна ду. Ӏибадат ду ша дерриге а Дела реза волу хӀума а, цо вайга де бохуш долу хӀума а, и дича вайна ял хуьлуш долу хӀума а, дерриг а Ӏибадат ду, жимий, доккху а. Дела цхьаъ вар тӀера дӀадоладелла, уггар лахарниг новкъара ахьа, нахана новкъарло ца хилийта, хӀума дӀахилийчий, кӀохцал хила и, тӀулг хила и, ангали я даьӀахк хила и, иза Ӏибадат ду. Бусалба стагана, хьайн бусалба вешина юьхь дуьхьал хьо велавелла, велакъежа, я хьайна гина хазахетар хоуьйтуш, хьан велакъажар а сагӀа а лоруш ду, сагӀина, тӀаккха Дала шен дуьхьа хилча, ял ло, иза Ӏибадат ду. Цул тӀаьхьа Дала боху: «ما أريد منهم من رزق». И лайш, адамаш а, жинаш а кхоьллина ас, «ما أريد منهم من رزق», цаьргара рицкъ доьхуш вац со, и дезаш вац со. «وما أريد أن يطعمون», цара со кхабар ца деза суна. Со кхаба декхарийлахь бац уьш. ХӀунда бац аьлчи, «إن الله هو الرزاق», рицкъ луш верг АллахӀ ша ву, тӀаккха и рицкъане хьашт вац вайгара. «ذو القوة المتين», чӀогӀачу ницкъан да ву и. ТӀаккха Дала вай деш долу Ӏибадат, оцу Дела цхьа хӀума хьаладоккхуш дац, вай цунна Ӏибадат ца дича, вай цунна дерриг а Ӏеса хилчи, дуьнен тӀехь мел долу адам, жин, Дела, Ӏазза ва Джалла, лахлуш, цунна охьадолуш хӀума дац. Вай деш долу Ӏибадат, ваьш декъала дар дуьхьий, ваьш ялсамани чу дахар дуьхьий, Дела реза вар дуьхьий, цо де боху дела деш ду. Далла цунах хӀумма хьаладолуш, толуш дац, Ӏеса хилчи, вай ма-аллара, галдолуш хӀума дац. ТӀаккха и цхьа бахьана ду Дала вай дуьнен тӀе дахкийтар. Жинаш, адамаш ийман тӀера дӀабуьйлабелла, Дела цхьаъ ван тӀера дӀа а буьйлабелла, цул тӀаьхьа Дела реза волу Ӏамалун салихь олуш йолу дика Ӏамал. Дала е бохуш йолу Ӏамал, Дала езаш йолу Ӏамал я декхар бу. Миччахьа хилчий а, аренна тӀехь вай хилчий а, лаьмнашкахь вай хилчий а, кхечу пачхьалкхехь хилчий а, вешан махкахь хилчий а, массо а меттехь ваьш бусулбанаш дуй, вай Дела цхьаъ вой хаийта декхар ду вай, нахана и дӀакхайкхо декхар ду вай. Нахана дӀакхайкхадар Ӏибадат ду, ткъа Дала вай ша Ӏибадат дар дуьхьа бен дахкийтина дац, кхоьллина дац боху дуьнен чу. И декхар ду вайн тӀехь. Иза Аз-Зарият бохуш долчу сурат тӀехь дара вай деш долу аят. Цул тӀаьхьа сурат ХӀуд бохуш долу сурат тӀера 71-гӀа аят доьшур ду вай. Цигахь Дала билгалдина вайна вай кхолларх шена лууш дерг. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا. Самуд къовм, хьалха дӀадахана умматех цхьа уммат ду иза. Оцу Самуд бохучу уммате, оцу къоме цаьрга шайгга церан ваша Салихь вахийтира оха боху Дала, царна элча а вина, царна Дела вовзийта, Дела цхьаъ вар царна хьеха. ХӀокху Дала оцу керста нахана вахийтинарг церан ваша Салихь вара аьлла. Керстанех ваша муха хуьлу? Салихь аьлла дагадаа там бу вайн. И вахийтина къам керста бу, Делаца накъост веш бу, Далла муьтӀахь къам дац и, цаьрга вахийтинарг церан ваша Салихь ву. Иза Ӏеламнаха ма-аллара, церан бусулба ваша ву боху маьӀна дац цуьнан, церан мехкан ваша ву и, церан къоман ваша ву и, я церан тайпана ваша ву и бохург ду. Керстанех ваша ву аларх, церан динехь волуш ваша ву боху маьӀна хила дезаш дац цуьнан, уьш бусулба бацахь. Кхечу агӀор ваша ву и. Ваша масийтта агӀор хуьлуш хуьлу. Цигахь галдаьлла хӀума а дац. И Салихь вахийтира оха Самуд бохучу къоме, церан ваша. ТӀаккха оцу Салихьа аьлларг хӀун ду цаьрга аьлча: قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Цо цаьрга къамел дина: «ХӀай сан къовм, АллахӀан Ӏибадат де, и цхьаъ вай». ТӀаккха цул тӀаьхьа деш ду Ӏибадат. Дела цхьаъ вина а воцуш, АллахӀан ас Ӏибадат ду аьлча, АллахӀа и къобалдеш дац, Дела цхьаъ вар хила деза оцу Ӏибадатехь. Цул тӀаьхьа Дала де бохург, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, де бохург хила деза цигахь. И шиъ бехкам бу цуьнан. Ийман хилар а, Дала, элчано ма-бохху, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилар а, цӀена Делан дуьхьа деш. اعبدوا الله, АллахӀан Ӏибадат де, и цхьаъ ве, цул тӀаьхьа и реза волуш долу дика Ӏамал е, ما لكم من إله غيره. И бен Ӏибадатан хьакъ волуш Дела вац шуна. Цуьнца ширк дан мегар доций, цуьнца накъостало мегар доций хоуьйту цо. ما لكم من إله غيره, аша Ӏибадат шена дан, и бен кхин Дела вац шуна. Цуьнца накъост а ма ве, и цхьаъ бен вац. Изза кхайкхам болуш, уггар хьалха ша вахийтинчу къоман и Ӏамош веана, мел веана волу элчий, Дела цхьаъ варна тӀера дӀадоло дезаш ду. И Дела цхьаъ вар галдаьлча бен, пайхамарш, элчарчий бохуьйтуш ца хилла. Уггар доккха къа керстанал ду, цул тӀаьхьа къа да дац, вуьйш дерриге лахара къинош ду. ТӀаккха Дала ша оцу халкъана, шен лешна бина дика болх буьйцу оцу сурат ХӀуд тӀехь. Ша цхьаъ вар, шена Ӏибадат дар, ша бен Ӏибадатан хьакъ волуш Дела ца хилар, Салихь пайхамара матта тӀехула вайна хаийтинчул тӀаьхьа Дала боху: هو أنشأكم من الأرض. Оцу АллахӀа шу лаьттах кхоьллина ду. Вай да Адам кхоьллина боху маьӀна ду цуьнан. Дуьххьара хьадоладалар, Адам лаьттах кхоьллина ду шу, вай маймалх хьадевлла а дац, Адамах хьадевлла ду вай. واستعمركم فيها, оцу лаьтта тӀехь АллахӀа шу бахархой бина, цигахь Ӏеш болу нах бина, и лаьтта шуна кхоьллина ду Дала. ХӀунда кхоьллина аьлча, оцу лаьттахь долу диканаш Дала хьаладолуьйтуш долу, стигалара охьадоуьйтуш долу, лаьттара хьаладоккхуш, лаьтта бухара, лаьтта бухахь карош долу диканаш, царах шоьга пайда эцийта, оцу лаьтта тӀехь бахархой дина шух Дала. Лаьттахь даха дезаш ду шу, и цхьа маьӀна ду цуьнан. ШолгӀа маьӀна: فوض إليكم عمارتها. И латта дендар, и дийна латтар шоьга диллина ду. Аша дендан деза и. Аша е еза, аха еза, хьакха еза, тӀаккха оцу дуьненах, оцу лаьттах пайда эца а беза. Вайга делла и Дала, и кхочушдан дезаш дерг, иза дуьззина латто дезаш дерг, цунах пайда эца дезаш дерш вай ду. ТӀаккха цу тӀе а доьгӀна, хьекъале ца хуьлу вай, ваьш даха дезаш долу латта, Дала вайна хаийтина а хилча, вай хӀунда дахкийтина оцу лаьтта тӀе? И вай талхош хилчий а, вай Дала бохург оцу тӀехь деш ца хилчий а, вай вовшашна новкъарлонаш еш хилчий а, вовшех леташ хилчий а, ваьш ца дахарал совнаха кхиберш вай баха буьтуш ца хилчий а, Делан омра Далла вайгара лууш долу бахьана дуьнен тӀехь вай дахар, и дендеш, и талхийнарш хуьлу вай. هو أنشأكم من الأرض, лаьттах кхоьллина шу Цо, واستعمركم فيها, оцу лаьтта тӀехь цунах пайданаш эца бахархой дина шу, я и латта дендар шуьга диллина ду, шу декхар ду и дендан. Ша волу латта, шен мохк, шен цӀа хуьлу и тӀаккха. И дохош верг хьекъале вац, адамаш даха ца дуьтуш верг хьекъале вац, нехан барт бохош верг хьекъале вац, хьекъале верг, и дендеш верг, барт беш верг, адамаш машаре, бертахь бехар болу некъ лелош верг, къамел деш верг ву. Вайгара оцу дуьнен тӀехь АллахӀна хаьа, гӀалаташ девр дуй, вай галдевр дуй, Ӏеса хир дуй. Цундела Дала вайга боху: فاستغفروه, шайгара даьллачу къинна Деле гечдар деха. Я АллахӀ, суна гечдехьа баха, ثم توبوا إليه, тӀаккха Деле гечдар дехе, цул тӀаьхьа шайгара даьллачу хӀуманна тоба де. И тоба дар чолхе хӀума дац и, хала хӀума дац и. Цунна хьалхара къих волуш, хьацар даккха дезаш дац, ахча дайа дезаш дац, АллахӀ воцург цхьа а реза ван везаш вац. Ша деш долу вон хӀума, и саца а дина, кхин ца дан и тӀе а лаьцна, чӀогӀа ниет а дина шолгӀа, кхоалгӀа и шегара даларна Далла хьеста а луш, Деле гечдар дехчи, и ду и тоба, цуьнан кхоъ а бехкам бу. Дуьххьалениг шегара даьлла хӀума, шегара долуш долу хӀума, шена тоба дан лууш долу къа сацадар ду, и ца дар ду, къа деш волуш тоба дича цунах тоба ца хуьлу. Къа долу хӀума саца а дина, шолгӀа и шегара даларна чӀогӀа дохко а ваьлла, Деле гечдар дехар, кхоалгӀа кхин ца де чӀогӀа тӀелацар. Адамийн хьокъехь и хотталуш делахь, и адам реза да деза цо. Шена къинтӀера ваккха веза, цуьнан даьхни дӀаделла, ша цунна дина зулам меттахӀоттийна, и шена реза вина, дӀадала даьхни дацахь. АллахӀаца и делахь, АллахӀ къинтӀера ваьккхича, цунна хьаставелла, цунна тоба дича, и тоьаш къа делахь, адамийн хьокъехь хьакхаделла а доцуш, цигахь кхо бехкам бу. Адамийн хьокъехь хоттаделла делахь, биъ бу бехкам, и адам реза да деза цо. АллахӀе гечдар деха, цуьнга тоба де, тӀаккха إن ربي قريب مجيب аьлла оцу Салихь бохучу пайхамара, Самуд бохуш долчу шен къоме. Сан Дела баккъалла а юххехь ву шуна, тӀаккха даим семи ву иза, наб кхеташ а вац иза, мохь бетта безаш а бац цуьнга. Вай мел миллаш аьлчи хеза цунна, вай хӀумма а ца аьлчи, вай дагахь дерг хууш хилчи, аьлларг муххале хезаш ду цунна. Юххехь ву иза, مجيب, вайна жоп луш верг и ву. Цо бен цхьаммо жоп ца ло. Иштта Дала вайна оцу шина аятехь билгал дина, цу хьокъехь кхин аяташ ду, даьхкина хьадисаш ду, амма уггар доккха декхар бусулба стеган АллахӀ цхьаъ вар ду, шен ийман лардар ду, цул тӀаьхьа Дала бохуш йолу Ӏамал яр ду, нахана ша дикачу агӀор гайтар ду, царна масал хилар ду, и бахьана долуш ву цхьаъ вайгахь а хьаьжна, вай лелош дерг хаза а хетта, бегӀала а хетта нисвелчи, и вай карахула нисвелларг хуьлу и, вай бахьана долуш нисвелларг хуьлу и. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, и цунна шен карах цхьа стаг нисвеллачунна и дика ду аьлла дуьненал а, оцу дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а. Дала царах дойла вай. Бусулба нах тахана шайн декхарш хаа а хиъна, шаьш Дала хӀунда кхоьллина а хиъна, кхечарна мисал а хилла, дӀахӀотта безаш декхар ду. Вай оцу тӀехь ледарло яхь, вай ваьшкара нийса хӀуманаш ца довлийтахь, вай бахьана долуш оцу бусулба динах цхьаьна даьлла дог далахь, дуккханний а даьлча, кхин телхинарг ду иза. АллахӀа вайга, Джалла Джалалуху, оцуьнан хьокъехь и бахьана долуш бехк боккхур болуш бу. Вай динах нах идийта аьлла даьхкийтина дац Дала, кхоьллина а дац, нийса а лелий, дика а лелий, шайна дийца а Ӏамадай. Оцу Делан дине шаьш санна, шаьш нисдалар санна, кхин нах нисбан къахьега, екъа ламаз дичахьана ца довла хьуна шу, аьлла даьхкийтина ду. Цундела бусулбанийн декхар доккха ду, царна иза кӀезиг хета а мегар дац, оцу тӀехь ледарло ян а мегар дац. Тахана бусулба нах массо а меттехь цара шайн бусулба дин Ӏаддитар бахьана долуш, уьш чӀогӀа цунах гена бовлар бахьана долуш, тасабелла и хьалаьцна ца хилар бахьана долуш, мах лахара бу церан. Уьш хьийзабар алсам ду, царна зулам дар алсам ду, царна дина долу зулам цхьаммо и хӀунда дина олуш доьхуш жоп дац, зулам ма дина волчунна дуьсуш ду и, доькъуш, бекхам оьцуш стаг воцуш. Амма АллахӀа къематдийнахь вай иштта заьӀап хиларна а, вешан дин галдовларна а, и вай ца дезаш болу нах вайл толийта, вай царна некъ карабайтарна а, бахьана карадайтарна а вайга жоп доьхур ду. Тахана бусулбанийн декхар цундела сема хилар ду, шайн динах тасабалар ду, тӀаккха вовшийн дола дар ду, къахетар ду, дош хетар ду. Вай вовшех къахеташ ца хилча, пайхамара ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, стигалахь волчу Далла вайх къахетар дац, вай вовшех къинхетаме ца хилча. Вай вешан некъ тӀера дӀадевлла дела, сий дайна вай, дорах хетта вай нахана, вай мостагӀашна, вай ца дезачарна, тӀаккха иза вайна хаалуш ду. Цхьаболчарна дуккха а хаало, цхьаболчарна кӀезиг хаало, цхьаболчарна хаалуш дац и. Амма вай ойла йича, вай вешан бусулба динах гена довлар, оцу некъа тӀера дӀадовлар бахьана долуш вай чӀогӀа эрча девлла. Муха девлла хьуна аьлча, вайна гина новкъа йоьдуш йолу маше, новкъара дӀа а яьлла, иза цхьана хорша иккхича я орча вежча, мел эрча йолий. Ткъа шен некъа дӀайоьдучу хенахь, пайдехьа а ю и, хаза а ю и, пайда а бо цо, нах дӀа а кхачабо цо. Амма шен некъа тӀера гал а яьлла, хаьрчи ирча хуьлий. И санна поезд а байна вай новкъахула дӀабоьдуш дика бу и, пайдехь бу иза, дуккха а хӀуманаш дӀахьо цо, амма эцу шен аьчка некъа тӀера дӀа а баьлла, хаьрцинчу хенахь ирча хуьлий чӀогӀа. Иштта бусулба нах тахана шайн некъа тӀехь ца хилар бахьана долуш, шайн новкъа боьлхуш ца хилар бахьана долуш, церан сурт ирча ду, цара лелош дерг ирча ду, тӀаккха оцунна бехк Дала хьаьнга боккхур бу, вайга а ца баьккхина. Цунна бехке вай хилча. Вай дош цхьаъ хила деза, вай аьлларг лардеш хила деза, кхечарна вай лакхахь ма-аллара, даим масал хила деза вай. Нах вайх уьдуш, вай бахьана долуш динах уьдуш хила ца беза. Вай бусулба дине нах муха кхойкхур бу, тахана санна, дин гена девлла а долуш, эцу некъа тӀехь а доцуш. Цара вайга эр ма ду, аша тхо мича хӀумане кхойкхуш ду? Шу тхол кхин Дала делла а ца хилча. Оха лелориг леладо аша, вон хӀума. Тхол сов ду шу цхьадолчу хӀуманашкахь. ТӀаккха вай а цаьрга ала хӀума а дац, дийца хӀума а дац, уьш бакълуьйш бу, бехкенаш вай ду. Дала вешан нийса некъа тӀе дерза, ийман лойла вайна и хӀолла дийнахь. Дала сов даккхийла вай, оцу тӀехь чӀагӀдойла вай. Бертахь Ӏар а, вовшех дашар а лойла вайна, ца къестар а лойла вайна. Вай пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية». Барзо ша уьстагӀ бахьа йогӀуш жа тӀе, юьстах баьлла карийна уьстагӀ шена карийча и оьций дӀайоьду, жа юккъе яха ца гӀерта и, хӀунда аьлча цигахь хехо а хир ву, Ӏу а хир ву, жӀаьлеш а хир ду, гучу а яьлла, кхераме ду цунна, ле юьйр ю и, ле сакхт юьйр ю и, чов йийр ю цунна, уьстагӀ хьойла хир дац цуьнан. Цуьнан хӀун гӀуллакх ду тӀаккха? Жен юххе яха гӀерта. Юьстах а баьлла до, жен гене а баьлла шена уьстагӀ карийча, оцунах кхача а йой, и оьций дӀабоьду и, и жен юккъера дӀабалар бахьана долуш. Иза хилча ду вайна бусулба нах гуьлхьа хила беза, гулбелла хила беза, бертахь хила беза, цхьана дашна тӀехь хила беза, хӀунда аьлча вай АллахӀ цхьаъ ву, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ ву, вайна доссийна долу Къуръан цхьаъ ду, вайн некъ цхьаъ бу, вай даха дезаш долу ялсамани цхьаъ ю, вай лардала дезаш долу, вай кхера дезаш долу, уьш чу дахарх жоьжахати цхьаъ ю, вай бертахь хила дезаш долу хӀуманаш, вай вовшийн даша дезаш долу хӀуманаш, вай вовшийн къахета дезаш долу хӀуманаш дуккха а ду, алсам ду, вай барт хила ца безачу хӀуманел. ТӀаккха цундела и кӀезиг дерш Ӏадда а дитина, вай барт беш долу хӀуманаш, вай цхьаъ хуьлуш долу хӀуманаш, вай сийхина долу хӀума кхечарна хьалха, уьш вайна юкъахь алсам хилчи, уьш хьалха даха деза, вай царах тасадала деза, АллахӀана ваьш ган луучу меттехь, хила луучу меттехь, хилийта, цунна гайта а декхар ду вай, АллахӀана вай хила ца луучу меттехь. Цигахь вай АллахӀана ган ца луучу меттехь, ваьш ма-хуьллу, цигахь ца хилийтар, ца хилийта хьажар декхар ду вай. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.